khán thập đây Adam bậc trung tiêu ông lô lục sậy samajika này ông san ba tung mul chỉ thị mệt ray thay nick trong bậc chư miền đây xóm nó đi đi dạng cai lệ ở miền ốc cả bàn màu châu rùm nông cam thị bận san ban bộ sờ rộp cả nghề bị chạm chăn năm ปี2021នឹងទិដៅការងារឆ្នាំ2022បន្ទាប់ពីខ្ញុំបានបញ្ចូលរួមក្នុងពិធីប្រកាសតែងតាំងឯកឧត្តមអភិបាលខេត្តក៏ដូចជាពិធីប្រកាសតែងតាំងក្រុមការងាររាជរដ្ឋាភិបាល ក៏ដូចជាក្រុមការងារគណៈបកនៅខេត្តស៊ីនុកឡងទៅនេះខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅនឹងស្វាគមន៍ចំពោះវត្តមានរបស់ឯកឧត្តមឯកឧត្តមនាយឯកឧត្តមសនីឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកស្រីសមាជិកសមាជិកានៃអង្គសន្និបាតទាំងមូលដែលបានជិតពេលវេលាដ៏មានតម្លៃដើម្បីចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបិទ សន្និបាតនេះពេលនេះជាមួយនេះខ្ញុំក៏សូមអញ្ញាតថ្លែងក្នុងនាមរាជរដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាក្នុងនាមសម្តេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅការកោតសរសើរនិងការដឹងគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះរដ្ឋបាលខេត្តព្រះសីហនុក៏ដូចជាក្រុមការងារ របស់រាជរដ្ឋាភិបាលដែលបានរួមគ្នាជាមួយនឹងរដ្ឋបាលគ្រប់ថ្នាក់ជាមួយនឹងមន្ត្រីគ្រប់ថ្នាក់គ្រប់ផ្នែកនៃខេត្តព្រះសីហនុក្នុងរយៈពេលកន្លងទៅនេះបានខិតខំប្រឹងប្រែងហើយសម្រេចបានកិច្ចការសំខាន់ៗជាច្រើនទាក់ទងនឹងបញ្ហាសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់ការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចសង្គមក៏ដូចជាបញ្ហា ដល់សេវាសាធារណៈជូនប្រជាពលរដ្ឋការដោះស្រាយវិវាទទំនាស់នានាក៏ដូចជាបរិស្ថានជាដើមឡាក់នៅខេត្តព្រះសីហនុរបស់យើងដែលពីមុននេះយើងដឹងអស់គ្នាថាមានបញ្ហាប្រឈមជាច្រើនដោយគិតតាំងពីបញ្ហាហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធគិតតាំងពីបញ្ហាបរិស្ថានការបង្ហូរទឹកស្អុយចូលក្នុងសមុទ្រជាដើម ឬក៏បញ្ហាតាក់ទងនឹងបញ្ហាសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់ដែលកន្លងទៅនេះខ្ញុំក៏បានតាមដានដោយយកចិត្តទុកដាក់តាក់ទងនឹងព័ត៌មានទាំងឡាយទោះបីថាព័ត៌មានជារបាយការណ៍របស់រដ្ឋបាលខេត្តឬក៏របស់ស្នងការក៏បានអគ្គស្នងការក៏បានតាក់ទងស្ថានភាពសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់ នៅខេត្តព្រះសីហនុខ្ញុមបានសង្កេតឃើញថាពិតមែនហើយមកដល់ពេលនេះគឺនៅមានបទល្មើសជាបន្តបន្តទៅទៀតដែលយើងបាននិយាយគ្នាតាំងពីម្សិលមិញមករវាងឯកឧត្តមនាយឯកឧត្តមសនីនិងសុវណ្ណគិតចន្ទិតហើយឯកឧត្តមគូចម្រើននិងគណៈវិជាការឯកភាពបានចូលរួម ដើម្បីពិនិត្យវិធានការជាក់ស្ដែងប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយកន្លងទៅនេះបើសិនណាជាយើងមិនបានប្រឹងប្រែងខិតខំទេនោះគឺបញ្ហាសន្តិសុខនៅទីនេះបទល្មើសជាពិសេសបទល្មើសអក្រិតគឺពិតជាមានការវិវត្តកាន់តែស្មុគស្មាញជាងនេះថែមទៀត ហើយតាមរបាយការណ៍របស់ស្នងការខេត្តព្រះសីហនុឃើញថាយើងប្រក្រាបបានជាច្រើនតាក់ទងបទអក្រិតនេះមានការចាប់ចម្រិតការប្លន់សម្លាប់ឬការធ្វើទរណកម្មផ្សេងៗរហូតដល់បញ្ហាគ្រឿងញៀននិងបញ្ហាចរាចរណ៍ថែមទៀតផង ជាមួយនេះខ្ញុំក៏សូមយកឱកាសនេះដើម្បីថ្លែងនឹងការកោតសរសើរ
cách không bằng phải chỉ biết say cứ rót bia khen bác sĩ nụ đây là ăn uống tạm khu cá đặng nom bảo hiểm thả bia bỏ sầm lại để chôn như đòn tray để bạn đại tranh nơi khu cá nơi bị thiên ca đòn một xuôi trong hai bị chăng nâng covid đọc một bồn ai khen bác sĩ nụ rồi chỉ khen mũi để miền nè để chlong người ní chân phong đài ở xa thạc lại ní cứ liên dọn họ có miến chẳng hỏi ca nòm chôl covid đồng môn bị khả máu cứ mình tranh phương bình và màn thế miền bê khla bởi khi mình dọn lòng thế chlong tự đón bôn từ ní kia dạng smok smai thèm tiệt phần tay cứ trong các khách khom răng prai robot rất bàn khét cả con trò robot không cả nghĩa cả chỗ rùm robot một trầy bỏ dưỡng đại miên cả bẹp phón khơi thà dưng ai chùm nét bàn bánh hà đi tôi bây thầm ở đó bên này nơi tầm miên cả này đi cả đó của bàn tay cứ dưng khơi thà dưng ai sẵn thân thay dương ai tự dương tự màn chụp chơi tự màn ăn phần ổ và xa ai đông lúc dùng tiêu lúc lúc xảy cả bất tớ cứ nhóm mình miên cầm rung thay này một châu rùm phân ông sẵn bạc bộ sổ rộng trăm chân năm bọc khai đặt xin ổ tê và đây miên chùm nói bị xe mũi để tầm râu ở nhóm một châu rùm một châu rùm này cứ tha mình men hay tha mò đặng bình chia rồi có cô ca với đại thông mây nó thế bọn đấy cứ nông ca lược thực chất bọn đấy tham máu đồng bây lược thực chất đó là rất là bá khát bí xí nộ đó là sự mặt ở kênh bẹp bọn chỉ bị xe nông ca nặng bình chia ca ấy gặp hiếp khát bí xí nộ nâng cầm ca nghề đại bánh hà sản xuất sản nạp thân hóa chỉ bị xe bọt mơ ở khẩn nơi tầm miền cả làng chỉ bằng tòm tóp hai bánh hà ní biệt ban chạy thì bố mình lọ đó là cất chà nập hiếm rồi bỏ khẩn bất xin nụ bỏ dưỡng đòi mì giáng cứ thà cả sắp xài bỏ đồ miên bỏng phớt bỏ đồ miên mình bất tờ khẳng khá chỉ bị xe nông mạch giả thán xa thế nạ chốn chân bố tôi bay bất rưu mình bất tờ khẳng khá miên cao bỏ xài chạy lẽ bỏ đồ miên lúc ấy ai khai tên chỉ bỏ đồ miên bất đây kì chưa cứ trăng thả nè đại phong máu biên dương nơi Campuchia kia lấy máu rứa của Stetson nâng ca máu thư biên dương nơi Campuchia đời xa vì miên ba nhà há ạ son để sống nơi tiền đi lý do chỉ ba nhà há thông ba chỗ bọn nộp hiếp nơi khai bị dương nộp bao nhiêu vì môn đi dương của bạn đăng đại thả khát xin hộ có miên chứ một mùi mình chỉ lo vào màn đề đói ai thì dây thà nẹ đè rì quân nó biếp đôi thà ai thà thì dây thà miên ca rứa miên ca bay chạy nè miên ca bay chạy ta mà rom ta mà nôn chê tần à sọp sờ lành lại những chân màu bình dụng trờn chân hơi miền ca và to bằng áp bì ở cặp kề da bì sơ là thô rung nư tùm niêm tùm lóp ấy chả đám lạc rồi bóc chân chiên chân nơi Campuchia này ai bà tôm tiết chập đám miền ở bánh há bọt là mơ đi chia bà tôm cứ xuống hạp tây nâng cứ xuống sàn sọc xa thì nại chân ban ai gặp hiếm khi nế
ដាក់ឆ្នាំ 2019 ដល់ 9 បាទ 2019 ជាឆ្នាំអនុវត្តច្បាប់នៅខេត្តពិសុនុដែលមានរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសន្តិសុខសាធារណជននិងខ្លួនខ្ញុំក្នុងនាមរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃកម្ពុជាចុះលេខាហើយបានប្រគល់ភារកិច្ចខាងទីចិនឲ្យអនុរដ្ឋមន្ត្រីម្នាក់ដឹកនាំខាងកម្ពុជាឯកឧត្តម សន្តិបណ្ឌិតនាយឧត្តមសេនីយ៍នៃសុវណ្ណជាអ្នកដឹកនាំជាសហប្រធានដើម្បីបក្រាបនៅទីនេះប៉ុន្តែមានបញ្ហាមួយដែលមិនមិននិយាយមិនត្រូវគ្នាទីមួយបាទវាមានបញ្ហាពីរប៉ុន្តែទីមួយតកតងថាគាត់សុំគាត់មកចាប់មិនត្រឹមគាត់ផ្ដល់ព័ត៌មានទេ គាត់មកចាប់ចាប់ជំនួសឲ្យប៉ូលីសកម្ពុជាថាជំនួសក៏បានដែរបើគាត់ថាយើងចង់បានថាសូមឲ្យគាត់ផ្ដល់ព័ត៌មានមកផ្ដល់លិការផ្ដល់ឯកសារមកមុខសញ្ញាណាខ្លះដែលគាត់ក្រាបបានថាជាជនល្មើសយើងគ្រប់គ្រងហើយនឹងយើងចាប់គាត់ខ្លួនដោយដែលយើងកំពុងធ្វើសពថ្ងៃនេះ យើងចង់បានអញ្ចឹងប្រខាំងគាត់គាត់សុំថាគាត់ដើរតួជាប្រតិបត្តិករបាទគាត់តំបីចាប់អានេះដែលជាបញ្ហាយើងមិនឯកភាពមិនអាចទទួលយកបានហើយវាពាក់ព័ន្ធនឹងអធិបតេយ្យភាពរបស់ប្រទេសមួយឃើញហើយបើយើងផ្ដល់អធិបតេយ្យភាពនេះទៅឲ្យ គាត់ទៅឲ្យចិនវាក៏ទៅឲ្យទៅប្រទេសផ្សេងទៀតដែរដែលកំពុងតែមានការឡាយសហប្រតិបត្តិការជាមួយកម្ពុជានេះសពថ្ងៃនេះមានប្រទេសមួយចំនួនទៀតមិនតិចប្រមាណទេនេះជាបញ្ហាអញ្ចឹងគឺថាយើងបានស្នើគាត់អញ្ចឹងគាត់ក៏ឯកភាពថាអញ្ចឹងចុះនឹងបញ្ហាទី1បញ្ហាទី2 ចាប់ពីយើងចុះលេខាសន្និបាតថាជាឆ្នាំអនុវត្តច្បាប់នឹងមកអនុវត្តច្បាប់នោះសំដៅទៅខេត្តបរសីនោះទេណាតែកាលនោះខ្ញុមសុំថាឲ្យមានឲ្យនៅរំពេញផងបាទរំពេញផងរហូតដល់សៀមរាបបាទសៀមរាបមិនបញ្ហាម៉ានទេប៉ុន្តែសូម្បីថាខេត្តបរសីនោះនោះក៏អាចមិនអាចអនុវត្តបានដោយសារអីដោយសារកូវីដ វាចាប់ដើមរៀបដាលយ៉ាងកំហុកមកបាទអញ្ចឹងហើយក៏មានការលំបាកមានការប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយគឺកិច្ចសហប្រការរវាងភាគីចិនជាមួយនឹងយើងទោះបីមិនបានជួបប្រជុំគ្នាបូកសរុបបាយតម្លៃអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងសហប្រការនឹងក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែយើងបានធ្វើការជាបន្តបន្ទាប់ហើយគាត់ក៏មានការគ្រប់គ្រងចូលរួមពិតមែនថាគាត់មិនបាន ដូចថាសំណើរបស់គាត់យើងមិនបានឯកភាពជាមួយគាត់ប៉ុន្តែគាត់ក៏នៅតែសមត្ថកិច្ចជាមួយយើងដែរបើថាវាតាមអ្វីដែលយើងចង់បាននោះវានៅមានកម្រិតបាននៅមានកម្រិតហើយទន្ទឹមនេះយើងខាត់ខ្លួនជន់សង្ស័យដូចជាចូលខុសច្បាប់នឹងអ្នកដែលខុសច្បាប់ហើយ ចូលខុសច្បាប់ឬប្រព្រឹត្តបទល្មើសតិចតួចឬបញ្ហានេះបញ្ហានោះដែលអគ្គស្នងការកោបាលអគ្គអន្តរវេសបានចាត់ចែងហើយបានស្នើធ្វើការបណ្តេញចេញពីកម្ពុជាដែលរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃបានសម្រេចថ្ងៃនេះតាមផែនការថាប្រមាណនោះយកទៅប្រមាណរិន 53ប៉ុន្តែទៅឆែកទៅមានប្រមាណអ្នកកូវីដ50ដល់កូវីដជាង50សល់90ហ្មងសល់90ហ្មងឥឡូវកូវីដ50ចិនគាត់ដាក់ផែនការគឺសេរូកូវីដសេរូកូវីដបែរមកថាវិធានការអស់មិនអស់មានកូវីដអញ្ចឹងដល់អញ្ចឹងទៅអ្នកដែលជាង50ហ្នឹងដាក់ទៅលើយន្តហោះមិនកាន់អានេះបញ្ហាអញ្ចឹងប៉ុន្តែពីមុនគាត់បានយកទៅដែរបុណ្យសល់ បន្ទាប់ពីយកមកជើងមុនហើយនៅសល់ដូចជា 234
năng cái lo năng bố vậy tu lấy vì ăn đâu thế này đời xa cho ngày nắng khoan bàn mùi sẽ khoan bàn tỷ ấy làm bay mà đánh chèn nhúng do tự tạo lại tìm mà đánh chèn chẳng ta biết chúng nó lo thằng nắng lo thằng thá em mẹ thằng nắng em biết chúng nó xây tiên tầm đạn nấu sạp bạc cài cho môi khang khang chấn còn vào đây chúng nó ní có chỉ chúng nó lo đá cứ chạy tôn đường rướng thá cả na dương sầm lại chân thà bật đánh chánh hay sầm lại con ở chui vô từ lọp từ sọc chân bính cọt vô cọt sáp cùng bà đại dương sầm thay nó côn chấm po sa thiên nã rót chìm nước chân rót thà ba chân cái đồ chữ xuống sàn sọc sa thiên nã hay ai kẹt rót tu chân trăm Campuchia có tay này vô chân tụng đại từ lâu sầm na rồi bọc việt kỳ Campuchia tẹt tông đường bành hà đi có đôi chữ bành hà là tây thiên kịp xe đôi bành hà bạn sang chẳng có vinh ấy cho đám đi. Bắn bà sân này con mình dỗ. Chúng ta bà hai chứ bị ba đâu có lại nặng. Bị ba đâu có lại nặng. Bà mình bà tiệc là. Cô đặt dỗ này. Cô đăng này chôn chết con. Bà dưng thật sẵn là cô đặt dỗ từ lọc từ vinh. Bà chôn tới con nổ. Anh nâng đây bà bà. Bà bà mình thế. Đã dương cái bông khát khom bằng bài thuốc càng như thế. Chẳng mục mọt khai bà xin nụ bò dương trong bê đi ạ chỉ bê đã dương khát khom cài lùm o mục mọt cài lùm o mục mọt cho mấy cùm o thả tìm mũi cơ thả à, sạc bà bà ca chỉ mũi nạ bì nè dục chấn đang đi tỏ hỏi sumakum chân trong cơn tha bị mà phai nát đi và bộ mình men sumakum chân nó cứ đôi cục rong tại chân để rụng nở soi cho mập mình thấy có cho mập thế để ở soi cho mập ở đây nằng chân cơn tha rứa này để dương trời kết cụ bàn mòn chân thà ta dừng từ cái mục mòn dừng bị mệnh mục mòn khen bờ xin nụ dưỡng này tì mũi tẹt tông là cái trao thấy chân máu nó nhảy nhảy bình thường đó nó rìa răng ca bị dị vô pi bản na bản tinh sinh sinh thiệt nhé pi chập pon pi cổ rê pi lô hàng lạnh pi ở mỹ cang pi ấy chở đam lạng rồi còn bản na thì là diên nông làm bàn dừng này à lấy dương sắc xa đó miền mạn, chẳng á, chẳng bài hà nó dương ăn bát tô nà thế, thế cả cái cà ri con bài dương luôn dương thật khát khao bằng bảy là bị đọt sai bài hà nè, chỉ mũi đường nẹt bẹp bòn, cay lầm o mộc mọt, tì pi ở riêng sản sọc, chắc bị bột xong, cà đại ký, mình dây quay tầm lấy đòi cả rửa ơn, đòi cả bay chay, đòi một nô chê tà na xóm xà lành, ta mà rong. Vì rừng cả bình dụng bỏ chân nơi bỏ xóm ní, việc cả biên bà nhá, ốc rất là cầm. Đại dương bà chúc đọc sài một toàn bàn. Đọc sài một toàn bàn. Tôi bây dương bà khát cho bà tỏ tỏ, chẳng hỏi bán chứ. Dựa chung ai kịp khí, ai đâm lên đâm lên dưới vướng kia chân thích, rùm cho mỗi ai đâm, khu chùm ra ấn, cả nạm dưới cài ai kịp khí, rùm thằng con đi bột hạt phóng, đôi chìa cầm lăng bẹp bòn sinh tiên, ta rùm nè, đâm bấy nâng đọc sài bánh hà nâng. Chẳng thật đàn tâm nè, bánh hà nè, đôi chú bọt nhóm á, chẳng bàn thà, chấm màu tình đi cứ chẳng bật chạy sẽ có thôn để bánh hà nâng đi. Thì mùi lực thực chất hơi khách khom bằng bài. Bạn ta mình toán ban là tập hồ chịu đông của phôn đề. Chẳng tờ thả thương mách đòi miến vì bố hồn chè. Rồi là thả vị bá bán bình chênh kính chọc thả vị cá tần xóm mà rồi liên đảm bấy thơ hay thả ra nhà thật vọt. Khi ông đòi xa cho mơ khơi bánh hà nâng hơi bán dịp đôi đau của đất
xong gió ai đóm sai dùm áo nế bí bà thiên cồng càng nế sọc ô rừng ơ khai tập bông khu mông máu đã mấy thưa bà thiên cồng càng nế nế vì bố khuất rõm trái bà thàn ôi xa mai chất cả nạ càm ca ấy chân này thầm mất nà chân này thầm mất ai phong tỏ ổn dân tớ nông nây chăng bà nông nây thả đám bấy chui lực xuống chăng rồi thả bác bê nông mau bàn dương cú bí hả khơi nhé ở xa cồng càng nghe phong rồi thả bác thì vai khát có vai khát thầm mấy cồng càng nghe có thầm mấy đây màu ruộng phụ nê tớ đám bấy đám tớ bán chía xâm rách lô xâm rách vinh dô dô cái chọc thả cà bò rót mà rồi liên bộ cho môi nâng và phục thầy thiết đồng bây ai vất ở chiếc bây đầu liên chăng chiếc bây đó liên mà chiếc bây đầu liên chiếc bây đầu liên mà chăng chiếc bây đầu liên ấy mình bên xâm rạp tại Paul bây giao như nó bỏ bây chiếc bà rõn nơi khèn bà xin đồ đê cứ xâm rạp mốc ngọt Campuchia phong này. Sau đó phong bây giờ bị chia bỏ rốt nâng tu tiên bởi kia để chạy khám chiếc này. Đại dương sự khâm thay nâng ban máu bị cam bị nhìn dụng đi hơi. Phong ban máu nâng từ chai chai. Từ đó bị chia bỏ rốt. Xây tiết đai một mên. Miên mù được tham tiết xâm báy nâng khát bởi chiếc nộng. Chẳng hạn, dương miên tu đi ti. Mình trái hương ảnh, rồi ta bà khai đây cả đây. Nên nâng tựa nâng dùm bài kia vào. Mẹn dương thơ dùm rạp tại khuôn dương nâng khai bà xì nụ tề. Tao vô chúng ba nhận. Cả nai dương thơ ơi khai bà xì nụ nâng vì là ó vì đi dùm ràng tớ. Vì tiên vô phòng bà giói, sâu vô phòng bà giói. Mà bà ra ơi bà chìa bà ra ruông dùm này. Mình mẹn tàng sâu rộng ruông dùm này chìa mùi bà nà khai bà xì tiết. Dùm rạp bà đi chìa nâng chạy Campuchia. Cái không đây nhận. Nâng tự miên tố sản áp tiên chẳng. Vậy chẳng ai chẳng. Đảm bây dân khách khom bằng bài. Ốc này. Chẳng. Tại tôi nâng bánh hà ní. Khi ông chẳng dây thả. Ở bây bây chung ai kỳ phía bó hơi. Tăng. Rồi bài ca tư ta ư ý tăng ốc. Hơi cỡ đôi chì ca. Bị chung. Vì sao mánh. Đã đồng nền đồng dân này. Đi xuống bàn. Đăng nòng bị chung. Hơi cỡ đôi chì. Xong rồi thả đã bàn priền đi. Không chạy chún. Ta không còn là bị chạy. Bánh hà nâng thế. Chỉ bánh hà xong khắn. Đã tâu nâng bạch bọn phiếp. Bạch bọn phiếp nâng. Nây dụ phiếp ca bạch bọn này. Dướng rùm khí ní. Lạch nha thả. Bánh chọc bánh hà nâng. Và bánh chọc ở ban chỉ mùn than. Nơi ổ cất tử căm. Đại ca miền nâng không khai bạch xin lục. Nên chỉ ca bạch nha chất bỏ gì. Nhưng mà thà, bà muốn bỏ cho nó này, nhưng khách khom thương mấy, muốn bỏ cho nó, có một sai khung nước, bà chọc hả nông. Bà chọc ở ban cho mùa thàn. Biên bản ban mà rồi bị rối này, bắn bà chọc ở ban mùa thàn, bà này phía chờ một phút. Còn mọi miền cả này thì, bố dương mưa tới xa hãng đó. Nó rên bà chung tới, mà đoán khi mình chọc mưa đó, biết là. Bắn bà chìa một phút thật được mưa, rụp phía đúng với xa hãng đó. Xa hãng tôi là mang tên mà. Đó chẳng, ổn chẳng ấy, kì vô tập sai nó sọc chẳng. Kì vô tập sai bênh ngoài phụ lục. Vậy đấy. Chẳng thái ở Campuchia mới dám ấy. Miên nẹ, lăng, nẹ chạp chùm rứt, nẹ cùng riêng cùng hay, bơ hông xa. Bênh tức bênh đây, nơi khai bà xin lục. Campuchia mến ta kê chú, khai bà xin lục mùi thế. Bánh hạ chẳng. Chắc chúng con trô trong sông nơi mà đây bị chung bị sợ mánh cả đôi chữ ông sàn bạc bảo dưỡng cả vì thay bằng bờ lòng tới cho bạn châu ruộng bảo dụng bò và nâng lực tự đau xâm rạp cả ngày đi chắc chúng xong bị chạy và thay bằng đăng tế cứ thà lỡ dưỡng đại ca và đại nhà chạy bảo dưỡng cứ thà phải chọc bằng hà nâng người cứ thà đọc sài ở ban chìa mù lửa thán môn cả bó chân áo chân rước cổ rộng bó xa khổng bó xa khăn. Nhi bánh hà tì mùi để khi ông chồng bị chạy chun ông xoắn bạc bó dưỡng tệ tôn nâng bánh hà xoắn sốc.
chấm muối thì đá cứ có bánh hà sòn sóc việt trẻ tôn nâng cường nhiên chấm mình dễ tràn tiệt tê bị vô dương đăng đọc này hái hai bánh hà ní nơi có bóng xóm dưỡng có khát bà xì nụ dưỡng có chì cụ đào mùi cụ đào chỉ trọ nòm chanh phóng hai có ai miên ca chai chai dương bàn chạp bàn chìa bà tòp nơi cái này ní chân nâng có chìa bánh hà mùi đó xúc xmáy đó cụ thân ạ đại dương mình ai mơ rùm lòng bàn đi chẳng hãy xong bà ca hơn ca dông chân tốt ạ hai khăn ông chùm nòm mà đang đặt khăn ông chùm nòm nẹ đè l bà bật bọn mơ ổ khát nâng mẹ bẹp bọn cứ đương nhiên cầm rạch nà ai cầm rạch nà trong kết thà tập 4 dì tập lọc lạng vinh tích thà tập 4 dưỡng khát khóm bà chọc bánh hà nâng rưu có xâm rạch ở bán chì mù thàn khóm bà chọc bánh hà nâng ở bán chì mù thàn hay bà tọa mà tiết bì miên mạnh mạnh nít tam rồi bài ca rồi bà hỏi đồng ở bà khét bạn được lãng tệ tôn nâng là bài anh chỉ xóng không chấp bạp chấm nói đích trong con này bị chạy chê thà bị miên dôn là ca pi dôn là ca tì muối đại miên bị mốn cứ dôn là ca cả nạng ca mà ca ăn trạc xuống bà crap là bài anh chỉ xóng không chấp bạp ឥឡូវនេះយើងបកើតតាមច្បាប់គ្រប់គ្រងថាគ្រប់គ្រងកាស៊ីណូនោះយើងនិយាយឲ្យឆាប់ឲ្យឆាប់ក្តាប់បានបងប្អូនគ្រប់គ្រងលបែងណាគ្រប់គ្រងលបែងនេះអានេះគឺមានគណៈកម្មការមួយទៀតដែលដឹកនាំដោយអាដាមរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងហិរញ្ញវត្ថុហើយនឹងរដ្ឋលេខាធិការម្នាក់ពីក្រសួងមហាផ្ទៃអានឹងគឺគ្រប់គ្រងលបែងដែលមានច្បាប់ណាចែកច្បាស់អានឹងគ្រប់គ្រងលបែងដែលមានច្បាប់ត្រឹមត្រូវតែគណៈកម្មការមុននេះក្រសួងមហាផ្ទៃជាពិសេសទទួលខុសត្រូវពូបំផុតគឺគ្រប់គ្រងលបែងអត់ច្បាប់ឥឡូវខុសគ្នាអាពីរនេះហ្នឹងអាពីរនេះខុសគ្នាអត់ដូចគ្នាទេចឹងចំពោះមុខនេះខ្ញុំឯកភាពថាយើងត្រួតពិនិត្យរដ្ឋបាលដើម្បីប្រមូលអាវុធយុទ្ធភណ្ឌខុសច្បាប់អីនៅរាយប៉ាយដែលលួចទិញលួចអីមកឬមួយក៏ឧបករណ៍ស្អីស្អីដែលយកមកធ្វើទរណកម្មធ្វើសកម្មភាពអក្រក់នេះអាហ្នឹងគឺត្រួតពិនិត្យត្រួតពិនិត្យហ្នឹងយើងបំបត្តិអាបត់អក្រក់បន្តមកទៀតបានយើងចាំប្រមាលមើលអំពីលបែងជាសងខុសច្បាប់បាទអានឹងជំនាញទី2បន្ទាប់បើតែយើងក៏មិនអាចទុកអស់បន្លាយដែរយើងធ្វើបានក៏ធ្វើទៅក៏អត់ខុសដែរទេបាទព្រោះអានឹងក៏ជាប្រភពមួយដែលនាំឲ្យមានបទអក្រិនដែរអក្រិនដែរអញ្ចឹងគឺសូមយកចិត្តទុកដាក់ទុកដាក់ប៉ុណ្ណឹងតកតងនឹងបញ្ហាបទក្រនេះហើយលំអិតជាក់ស្ដែងគឺអាដាមនេះអាដាមស្រីនេះសវឿននឹងតែគណៈជាការឯកភាពអាដាមគូចម្រើនកាន់តោបង្វេះសហការគ្នាដើម្បីនឹងរៀបចំត្រូវការបង្កើនកម្លាំងយ៉ាងម៉េចរៀបចំក្រុមប្រចាំការឬមួយក៏បន្ថែមមជ្ឈបាយបន្ថែមស្អីណាយកស្ដាយអានឹងគឺថាជំនាញនិងអនុវត្តនិងចាត់ចែងបញ្ហាទី2ដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់នៅទីនេះតកតងនឹងកំណែទម្រង់គំណាយទម្រង់វិមជ្ឈការវិសមជ្ឈការរបស់យើងក៏មិនមានបញ្ហាអីដែល
bên ngay thế khi ông quan là bị chạy thá hôm nay tùm rộng đi mẹ tên tớ cao chênh bị khát bởi xí nụ nâng bởi vì mẹ tên á cao chênh bị khát bởi xí nụ nâng mà nâng ổ tay lì sô khá nâng nâng cả nông miên sô khá sà la mùi môn kê mà môn kê tà nâng đầm bấy cầm nót ẩm pi kê hà ư sợi hả nông crop khăn dư tử xa nè riêp chóm crop khăn dư tử xa đôi xung đánh lúc chơi mất hả nông mà crop khăn dư tử xa nây cầm nay tầm rộng nâng mà hơi miên ca châu rùm pi chùm niên ca ông ca sạp chiên phong cả nâng thầy có sạp bát hả lời chôn chiên áp rịch hẳn bốn phải được rùm, còn phải được rùm thôi. Còn cứ nãy chui tạ tay một con miệng bọt thì sao nữa. Tạ tay này cọp khăn giúp ta xa. Cầm này tầm rộng nâng. Và tỏ một tiết dưỡng, có riêng chấm. Anh cứ xa tới bán xâm rách chỉ cool ca. Bỏ rột thay bà. Tỏ tiết đây. Micro. Hơi. Bán cool ca nâng hơi. Dương chập đám riêng chăm sẽ đầy priêng chấp bạp sẽ đầy pi ca cực rộng chấp bạp ong ca sẽ đầy pi ca cực rộng rọt tỏ bá không dừng cản và hai và tỏ bí nốt dương riêng chăm chấp bạp sẽ đầy pi ca bỏ chân áo chứ rớt rớt rộng bồ xa không dừng cản. Bạn ấy không xong bởi chạy thả Pê đề là tỷ phiện xa khí ông phí sẽ cái đấy priêng chứ bạp cực rộng rồi đó bá không gì cả nế có một thơ nữ khách xin đúng đây bắn mến thơ nữ tổng năng nế thơ nữ ổ tái bởi chuẩn bà nữ ổ tái bởi chuẩn năng ai xong nay lô cậu bán trường chỗ rúm chúng chỉ lan cho mỗi con thì là câu cho nơi mà đông tè kiên sư vật mà kiên sư vật hai lan là chỉ lan rùm ta cho được mỗi con thì mỗi con nó tới cái lấy bật sơn bản bật để sĩ khai ta làm nâng bộ vật xa này cầm này đồng rộng bỏ dưới nâng chân ai chứ bạp cổ rộng đi thì này khai cổ rộng nâng thư khảo thì chứ bạp bỏ chân nào cổ rộng bỏ xa rồi ta ba đi từ ni khai công sọc hàn đứng anh đứng có thứ cầu đài mà chẳng vì miền trung non bỏ về ta bốn những thứ chấm bắp bỏ cho nó chiên cái đấy bỏ cho nó chiên mùi cầu bị ổn tại trên phần tứ ăn vô chấm bắp ổn tại một phở bán này thứ chấm bắp bỏ cho nó khuôn ai đó thứ bàn ông tờ bỏ tổ mốc bỏ cho nó khung thứ chấm bắp cục rồng bỏ cho nó bỏ cho nó phong bỏ tổ một tiết thứ chấm bắp cục rồng rồi ta ba đi từ ni khai công sọc hàn prom đang thời chấp bắp bỏ cho nó rồi ta ba đi từ ni khai công sọc hàn phong đi bay hai chân và lấy dựng đào bàn chai của xóm hơi tại mình toàn khơi trời là lời đi khơi đây vào nơi lâm lâm á bên nơi chai á và lấy chặt tục tha tầm nào cả đi bia tầm một ca sầm rai chân tầm nay cả bỏ chân nào tăng bị chập đam pi pon pi mao là hôm đó lần ni lượng ni chỉ lượng tỷ pram bàn đây tham bàn phê chân nam chiêng hơi phê chân nam hơi mà ai lượng ni chỉ lượng tỷ pram đối chân đấy bàn bị chẹt ở khơi thả Campuchia ban bạc căn dốc nơi rộp bọc bọc chân nào tạm cô ca nơi là thị bạc chia đập tay ọt nghĩa rì rì ọt nghĩa rì rì hơi ca bị bọt rì chùm ra bị ca bọc chân nào mùi từ ca bọc chân nào mùi tay từ miên chứa nịch tẹo tông nó bọt bạc chia nên tệ bị thi thì ca bọc chân nào tẹo tông nó xoăn sốc xong rạp ca bọc chân nào
ំពើហឹង្សាការបន្ទោសសារាយនានាបានកាត់បន្ថយជាបន្តបន្ទាប់សម្រាប់ការបោះឆ្នោតឃុំលើកលែងនៃការបោះឆ្នោតជាតិអានឹងយើងដឹងហើយនៅឆ្នាំ2013ប៉ុន្តែដល់ឡើយសម្រាប់ការបោះឆ្នោតឃុំតាំងពីនោះមកយើងបានដំណើរការបោះឆ្នោតមានការវត្តរីចម្រើនហើយយើងក៏បានបោះជំហានជាបន្តបន្ទាប់ទៅតាមផែនការរបស់យើងបានន័យថាផ្អែកតាមកម្មវិធីជាតិដំណាក់កាលទី1រយៈពេល10ឆ្នាំដែលមកចប់នៅឆ្នាំ2021យើងដំណាក់ឥឡូវនេះយើងកំពុងតែរៀបចំផែនការជាតិដំណាក់កាលទី2មិនរៀបចំទេយើងនឹងដាក់ឲ្យអនុវត្តក្រមអធិបតីភាពរបស់សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីតាមសំណើនៅពាក់កណ្ដាលខែ3នេះប៉ិនលោកនៅ21លោកឯកភាពហើយទៅគាត់ឯកភាពហើយណាថ្ងៃ21ខែ3អញ្ចឹងគឺថាយើងនឹងធ្វើពិធីប្រកាសដើម្បីអនុវត្តនៅកម្មវិធីជាតិដំណាក់កាលទី2 10ឆ្នាំ2021 2030បាទអញ្ចឹងអត់មានងាករេទេនយោបាយហ្នឹងគឺបន្តដំណើរលើផ្លូវហ្នឹងតទៅទៀតឥឡូវមកដល់ពេលនេះគណៈបញ្ញោបាយបានចុះឈ្មោះអស់ហើយដូចជាមាន17ឯង17បងបងសៅមានប៉ុន្មាន11ទេច្រើនដែរ11ក្នុងចំណោមខេត្តច្រើនហ្នឹងបាទហើយច្រើនអានឹងអញ្ចឹងគឺថាលំែងជាតបតៃទៅអញ្ចឹងទៅមិនពោះរដ្ឋធម្មនុញ្ញយើងថាអញ្ចឹងហើយហើយច្បាប់យើងថាអញ្ចឹងហើយចឹងហើយទៅប្រគួតប្រជែងហើយមានគេមានយើងអញ្ចឹងបាទនេះជាបញ្ហាតែនឹងឯងដែលគេថាអំណាចមកពីប្រជាពលរដ្ឋទេអំណាចមកពីប្រជាពលរដ្ឋតោះនឹងឯងហើយយើងធ្វើមិនត្រូវធ្វើមិនល្អគាត់មិនសប្បាយចិត្តគាត់មិនចេះបោះឆ្នោតឲ្យយើងតែប៉ុណ្ណឹងអំណាចគាត់សិតតែប៉ុណ្ណឹងធំមកហ្នឹងគាត់ថាមិនអីទេលោកឯងមិនជួយខ្ញុំក៏បានដែរប៉ុន្តែដល់បោះឆ្នោតខ្ញុំមិនបោះឆ្នោតឲ្យអានេះមួយម៉ាត់ហ្នឹងគឺមិនធម្មតាទេតើហ្នឹងតែសម្រាប់នៃកំណែតម្រង់នេះយើងមានគោលដៅអញ្ចឹងគោលដៅធំបំផុតកំណែតម្រង់នេះគឺកុំឲ្យយល់ច្រឡំថាយើងបង្កើតរដ្ឋក្នុងរដ្ឋមែនទេមិនមែនបង្កើតរដ្ឋក្នុងរដ្ឋទេអំណាចអធិបតេយ្យគឺมันអាចនឹងប្រគល់ទៅឲ្យរដ្ឋបាលថ្នាក់ក្រោមជាតិបានទេมันត្រឹមតែឃុំទេសូម្បីខេត្តរាជធានីរដ្ឋបាលខេត្តរាជធានីក៏អត់ស្រុកខណ្ឌក៏អត់អំណាចអធិបតេយ្យហើយយើងដឹងឯងស្អីទៅអំណាចអធិបតេយ្យអំណាចតកតងនឹងការសម្រេចអំពីនយោបាយគោលនយោបាយអន្តរជាតិគោលនយោបាយការបរទេសអានោះមិនអាចឲ្យខេត្តមួយមួយសម្រេចបានទេឃុំមួយមួយសម្រេចបានទេខ្ញុំទៅធ្វើអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើយកស្រ័យចិត្តមិនមែនទេនងឲ្យអំណាចអធិបតេយ្យវិស័យការពារជាតិឲ្យខេត្តរើសតបសូម្បីសន្តិសុខក៏យើងនៅរក្សាអំណាចអធិបតេយ្យដែរប្រទេសមួយចំនួនគេឲ្យប៉ូលីសហ្នឹងឋិតក្រោមអំណាចរបស់ខេត្តខេត្តរើសប៉ូលីសរបស់ខេត្តខ្លួនឯងប៉ុន្តែសម្រាប់កម្ពុជាយើងនិងប្រទេសភាគច្រើនទៀតអត់ទេអំណាចតាក់ទងនឹងក៏អំណាចអធិបតេយ្យដែរក៏តាក់ទងបញ្ហាសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់បាទជាពិសេសគឺសន្តិសុខតែម្ដងអំណាចក្តីពីរូបិយប័ណ្ណជាដើមឡាក់នឹងឡាក់តែអំណាចអធិបតេយ្យអញ្ចឹងបានន័យថាការដែលយើងផ្ទេរអំណាចនេះយើងប្រមូលផ្ដុំផ្ទេរអំណាចលើវិស័យសេដ្ឋកិច្ចសង្គមការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចសង្គមជីវភាពរស់នៅប្រជាពលរដ្ឋប្រចាំថ្ងៃឲ្យសិទ្ធិសម្រេចអីសម្រេចធ្វើផ្លូវ
sầm lại thơ lưu thơ bà lai sầm lại thơ ấy thanh thiết đại bẹp bón ở chi phía bốn nơi bà chăm thay bó bụng nì hai rứt có khu rục rông đại dương cực phong ở đọa bì sao ông bí ca khu rục rông bì sai ọp rùm bì sai ọp rùm ở lời dương đọa bì sao nơi khai bạch đồng bóng tu tiên khai bạch đồng bóng bạch đồng bóng miễn đọc buôn krong sọc ở dương đã ai xa đồng bóng đồng bây nâng ai krong sọc nâng khu rục rông bà thom sạc xa nâng bà tay nông nâng khai bạch bọn tăng bị chăn bị phòn đau bụng buồn mau, vấn đề đòi xa cô vi tư dương có khó khăn nông ca để trút bị nứt cả chặt chay, kha ăn uống bằng lời đi, bạn ai cái phim này hay thà đôi bờ tam bỏ đồng miên để cả nhóm tha phải chỉ bẹt cả đào chăn làm đi, dương nông thôi cả bộ sập, đọ bị sao, cái loại nông dương nông bừng ri, rưỡi có bừng ri tới khai sinh thiệt. Đầm bay nâng ói rốt tà bà krong sọc krup krong bà thông sạc xá nâng mặt tay đi ông dây thà thạ bì ca đây chầm nai tờ lứ bà thông sạc xá nâng mặt tay thực tì tờ ói rốt tà bà krong sọc đi mùi mùi bốc lực sạc xá krup mùi riêng rứa gặp bốc lực bòm ra ca nghe bẹp bòn nâng bà thông sạc xá nâng mà tay cứ tê thở ói sọc rốc rồng bạc bìa vọt bạc ổ bà thăm ấy hô hai chẳng cả chú chul thay tòm kia sạc xa rưu có ai thả chiên tới sang sông bà lời đi dương sang sông cứ thả nòm nì prút nì thơ vì chẳng là bốt ọt hơi nợ xò tích tui bà nâng tàm phản biệp dạ xa đây thế sở là khắc, cái này khắc nó cứ thưa pi đo thôi. Pi đo trong gì mới thưa tăng bị chặt sầm buôn, bay sầm máu, mà đòi lấy bị chặt tru với vài cháu thưa đòi thiệt. Chống bao mang lại nhở? Thưa pi đo. Ấy, là chắc là nước cơ thể dương thưa, trà dương cơ thể, thà bị ca sầm rạp sang song là món bảo thà dương kinh thạch cái chọc thà bị ca sầm rạp ao tơ bị say ao rum mà chăn nắm làm bay đường thưa sở là nó nghe miên bao mang. Bạn này bởi dương bốc tổng ổ tăng phỉ công ca nghe cho một chui sọc rõ chân chui ế tổng ổ nâng xua thà vì sai ổ bốn mức bàn tổ tổ thai bị ca bảo mán chả năng nâng thân tổ lên bên thên anh không thử bốc chốn bố bị khai tới chiếc sầm bàn bảo rõ đây ổ mà là xa la riêng dương thư hỡi dương chỗ vòng tè nơi nà chiếc tổ sầm bàn bảo rõ chiếc tổ sầm bàn bảo rõ hay rắn là nát rụp rống, bà con ông dùng ông rống rụp rống. Là mình tì ông rụm, nó tạm khai nế. Chia nát rụp rống toàn. Chắc như mơ mơ. Anh nâng mình khâu ấy bị khang vì sai sát sá nà đi. Vọt ôi, vọt như bìa, vọt chắc. Kẻ thầm mây phong, vọt thầm mây, bà con thầm mây phong. Lô cổ chân. Bà nâng bánh hà nâng với miền đài, viên thà. Nên tên cứ dương bộ phút sát sản dương rí châm ra khá người ta đã chẳng làm bọn này rừng. Bọn ta cả cái rút bộ chi bộ phút chúng ta mới bài bàn phía rồi đi. Chúng ai dây chắc. À xa là pram cũng như là xa là bay. Mình nói mình thử bàn. Nhưng bọn ta đang nong thì chắc cái thầy một chẳng ấy bên ta tới bên ta cái này bên ta đọc phía anh quật chặt đấy mình chẳng ấy nên phải hái dương từng dương đi chơi đi là nong và lại ông mà chẳng hay thà đây là bọn này đang hàng bị say sát ná nữa dương đại bồ châu nong bồ rong thà bị ca chiết đầm bay ấy đại phàn ca ấy biển dục cùng cao bay năm một đầu này anh biết đấy nè biết đấy anh thế cứ nong thì sắc này thơ mỏng ai có bóng ôn chôn đồng chiên dương ở nơi khai bật tì phong đài mình bên là xa lá đi bụi khoan nâng cứ bà đàm hìa vọt ở ràm
rồi có sạch tức, rồi có sở mặt để phó phê phê đấy quát. Châu rùm chùm này, chùm mùi nạ không sọc, chả nạ. Còn thà quát, ả lò hò lai sọc, tì rồi bỏ quát. Anh ấy dừng khương chân bà sân nạ dừng bột tư vì chả nạ. Bà nạ đòi hai tư, sang song hai tư dô tây ná trò sầm bát nâng. Trò sầm bát xa thiên nạ. Bà mình ai dần ai dô tư. Chặt chay thư cam mà xin ai cái chuyện luộc đôi bán này sẽ là đến cái đấy bắt đầu làm cái đấy anh đứng tự on chứ mà khi ông chồng bị chẹt như thế chồng bị chẹt hà dương tê ẩm nai ni mình men hà dương thư mà ngay bị ngay mà chăn bị chăn chọp tê còn là dương từ miền tôi sẽ nặng mỗi tháng dương mình trứ bằng ai bằng ông tam ở đây người hai ta tam sầm ma chi vô ở tầng dẫn có mình bán còn bán bắt này dương có mình trứ bằng hầm ao bị hô pí sẽ than là phim chạy này ông mà tê đường khác để tê tới cốt ở chế thứ cốt kim thôn thiên mà nốt đầm bay đường chặt chay đường nứng có dương tê ở cả hết cả bạn này cố cả dương thơ tế cầm nọt mà thơ tế cầm nọt ôi hời bạn này dạ sẽ đánh bình áp bố vì miên bi tê tam được biếp bị mạch cà phóng tê tam được biếp bị xa mạch cà phóng tê tam được biếp nào mũi để ai thua thợ bàn bạn này phải thường miên tổng pi nữa bạn ai thấy bởi chứng thua thợ bị xa mạch cà mấy này thua tổng pi anh na để thua vì mai chỉ cá bán dương thứ anh na để thua vì sao mai chỉ cá bán dương thứ. Tại còn lòng tới dương anh hoạt tam bị thiên ca nâng, kia ca nâng. Chứ còn lớp đọc năm từ một pi pon phải môi pi pon mà phải pi pon sản phẩm ní, dương bảo mộc đom thừa nâng, bảo mộc đom bàn này thập tế thôn thiên, tế thôn thiên ở miền thôn thiên thạm bị cá thôn thiên mà nục. Hãy trọt xong bạn ấy, thèm tiết tự ác. Tôi rồi tự báo thân ạ khổng chiết. Hãy Kha bình nút cứ tha dương lưu cầm phu xong mặt phí bản ứng thôn thiên này mang tên bà đô bà đà. Lưu bà đô bà đà dương có miên xa lá chiết rồi tự báo mù thàn đảm bấy thua ca và đọc đà. Rồi dù bọc khi ông mê, nhưng dù bọc khi ông nếch khi ông thà tờ mục ní. Tam sở thà nằm phim chạy sở đáy. Nhưng ai nâng bảo mạng mơ rịp chón, rịp chóm nâng bảo bón sở lá đảm bấy đọc đà thôn thiên và tờ bàn thạc là biết vô bình chờn. Vì chẳng chẳng dừng vô thông đốc đoàn mà cái lấy ở bán này. Tôi đã thiếp chồng ở mặt hà nơi phùng phía. Thiếp chồng tam phùng phía đó. Ủa thì ho đây, không thì ho đây. Bà nhìn sắc sàng. Ủa là bà lý ở lấy dương biên bà mát đồ mùi phùng phía đó. Bà chẳng đạo mà phùng phía mà cái lấy. Bà nó từ mục. Thế mấy ạc lấy này mà chạm một đô là lấy sắp ngay đi. Cứ viết tầm nào cả. Ở nâng tầm nào cả bán rồi hơi dương bị nứt phùng phía này nế. Đã nơi phùng phía ấy sang mà cái lấy. Bà bà nà, cái này là ông mô riêng nông bà bà nà. Thế đấy. Bố nẹ đành chọp khổng đồ xa nó có dương hai mô riêng đấy. Ở đây chọp hai mô riêng nông không? Dạ. Ở bốc lực bà bà ca nghe. Nơi rõ tâm bà thang viết tăng bì rì chú lý khai trọng sốc khắn với thơ thể riêng nông không? Dạ. Chẳng bà dương miên sản la đây mà lại. Tớ ở rùi. Chẳng dương thà. Tôi sẽ nạ bị say bà dương. Tớ nà quất dương riêng chấm. Bà hai chế bà dù bọc nhóm đó đôi bà lì. ภูมิเพียนี่ภูมิเพียใบภูมิเพียใบอ๋อภูมิเพียปีภูมิเพียมวยภูมิเพียไอ้นาหกหายนั่งแบบมวยภูมิเพียนั่งรีบจำมันนั่งนะอันนั้นสำหรับยุงใบนี่ยุงใบนี่แม่เลยแบบเลิกเถอะเลิกคือไอ้ดิบีปงไอ้ความตรอนของใบเธอสลานั่งนั่นเลยที่ปิ่งปั่นได้ยื่นมันไอ้ผมมูลอ๋อในนี้ซะมันไตรรัฐบาลทำชี้ได้เลือกเลยจะไปลิบไปอ่ำกองตอบขายไปนั่งสัตว์ในมันไตรรัฐบาลเรียนเรียนหนึ่งนี่มีปัญหาอย่างไปใช้ให้กรมประชาเลยจวบชนาวแต่งกรมประชาถนัดแค่ถ
nạ sọc có rộng nâng hay không được cản nó bảo dương bảo mô nên từ riêng nó ổn nó hai cái tầm bà này chẳng rương này cứ dương từ kịch dùng bài chẳng bà đọc đào thôn thiềm nó này cứ chỉ càng nghe xong khăn bảo dương là lớn dương mơ khơi thà xa mai chức bay cái chân này bay cái chân cho chú mô chỉ mới không chỉ trao xứng cản trong một xa mình đôi môn này vì môn cứ dương bị bạ rõ đó trâm ban nè hà thà riêng chọc và thòm sọc xa nâng cứ bị xe hay và lớn nâng đồ hốt đó bạn nhà bạch cho anh phô anh nụ bần đất khi mình đang này mình đang thả miên và man được ấy để bạn thà giả hỏi miên bạn nhà bạn thích cho chúng mua chiên mình khủng tại nó cứ thay vì chỉ bánh hà mùi hai tầng chòm chòm đó nè và nếu bánh hà này tầm rung vì mai chỉ ca vì sao mai ca nó xong chuẩn bị chun chân không bấm nó thà thử mấy dương đặt ra tập bá nơi chòm cho mùi bị chia bỏ rớt đại miên sinh ẩm nái xong sọp nè đầm bấy bấm ra bị chia bỏ rớt nơi cái này nông cắt phật thoi phìp cây cỏ ấy giờ mấy phần răng xe đập phìp nơi mù than phải chia đập tay nơi mù than ấy nó cứ nông này chẳng hay chui chạy đầm lê càng nghe vì thằng nặng khai sọc đầm bay khung thì nè đầy chặt chạy tại tôi đang bánh hà sổ phòn hợp hiệp bản thân bánh hà ấy hồ hải ní khi mình bình dụng bò ấy chả ơn của màn thế còn thà đòi xa khai ní chứ khai tích cho chứ bồ mà nông chùm nòm bay bồ đang bay nó cứ miền khai một xin được mùi để lớn ní ai thá miền bồ mùi tiết để xùm nạch lục chóng bán hay ai tới dì rụp các dì rụp riêng để bê khẩu mộc cứ bồ các ai sàn phung phía sàn bạn là khai bà xin nụ dưỡng đại dương gầm nọt thay chìa pol mùi đáy không gầm nọt pol bấy cứ phụng bình nâng xìm riêng ní tăng bì khao như thế nam cao bấy mỏng mà tăng bì khao cao bấy mỏng dương gầm nọt chẳng hôm nó bạn là bê nó là tập hiếp thôn thiên mọi dương gầm mình gầm rật tầm đó là ní dương bàn chạy tiên cao bình dục chưa bà tỏ máu chẳng thế cứ ở bấy bấy cứ xong dục chân tụng đặng ở việc bàn prôm như thế cả việc bọn kia bị xe cứ sắp phòn phiệp à, việc bàn kia cấp bố kia ấy chẳng mến bằng thái bớ bánh hà đôi bàn thịt lương lãng thà bánh hà xoắn sốc với sốc mạng bánh hà bạ than với sốc mạng à, nà mai tì krong với chú bánh hà à, nâng cứ có khuyên cả chạy tiền thì viêm tư chỉ bồn phật bạc gọt đi thôn thiên này dừng chậm nái đi chả ná bởi bình thiếp cho mũi nâng khai xanh xanh chẳng bàn này chẳng bàn bị chạy khẳng lương thá dương viên vô nâng lại ní mình mến xâm rắp tại bị chi chôn nâng ní thế cứ xâm rắp bởi tư chiết đồng mù rung chậm nái mình mến thả vô vì nâng tình châm bởi chi chôn tu tàng bởi tư thế bàn này chẳng như thả rung chậm nái chẳng hỏi cứ dương tự ọc ní chỉ nét đấy là rạp rộng từ tôi không trời toàn thưa mấy ở sớp từ 8 khách khom thư cái cá bằng pinh ca nghĩa ở sớp từ 8 chùm nưa tốt chất rộng bó đi là thao bị bào mà nhưng bài nhá này thông hả thông hả đảm bấy chạy tiếng bình dục bằng thém tiện tiền tiền cho mình thèm hay mình mến tái nợ bình dục pi sa thiên là rót phải mình chân đi cứ cung chuyện sa na cả đời đấy miền mầm nón màu bình dục được cầm bút chỉ cái ai cho mà bạn các lon tới không lư chân lư đây không lư đây tháng bầm miền chân
thưa ai bề bàng chẳng khi mình máu cái bàng hà chẳng chẳng hai bàn thì khang rốt hà ba chân ai cả rốt tụ chân có bàn tụm đạm nông nhà chất sát cho mùi khiêm cho mùi đom nề đom sân này nền sập vươn ai có bàn đi chơi là con cô cho mùi kia con trong chân tụm đạm chứ chưa đạm nè tệ tôn đường bàng hà đi ngày muốn nhóm bàn tập còn đây nhóm thà ngày nâng nhóm màu khẹt chỉ nụ có thấy tới cả còn đấy phải nói còn tới đây nhóm thầm bài gì bộ nhóm tới châu rung bật son bàn thì mà bật son bàn thì chẳng còn có vô chơi tung đạn tung ca đành miền tén cứ chui đò mục mọt Campuchia mục mọt khẹt chỉ nụ hai nâng lực tự chất ở miền cao bình dục mình mẹn tế chân này nông bẩm nón được thay dưỡng dưỡng các khom bằng ri hai thay này cao bình dục chứ môi nâng nạ bình dục bì bà đạp thịt xinh xinh thiệt phong này chân khát khom đang bày thư mấy ở bà đẹp cạc bà đẹp chan nà mai rồi có bánh hạ xinh thiệt nơi tình hình vì miền phiếp lọ bà xa tệ tôn nâng bánh hà Covid đọc bằng 4 cho mình miền dựa bò lại tràn đề và cứ dương miền cù ca chạy lạ hơi nở vấy đề xâm đại lộ bàn đạc chanh mò dương khách khom ăn vòn tạm ní hồi xung khăn chiên thiết cứ thá bằng to bằng phô đòi bà chìa bà rọt đàm bấy bộ con châu rùm, cà bìa, khuôn khuôn, khuôn khuôn xa khuôn. Anh vọt tạm bị thiên cà này nế, rồi bỏ đi ra thái bá, đại bán đại trình. Bánh hà thông bằng năng, ai dưỡng cứ thái dưỡng, khát không bằng pinh cà nghe rồi bỏ dưỡng. Đôi chìa cà chạm bạ xăng, cà ấy đôi mình rước áo ngay nào hô khai, đi miên bánh hà chạy. Bài cà dùng chân tụng đặng, đàm bây năng chui phía bà, cho bố nạ đại miên chung ngư đi. Bạn hãy trông cầu cứ tệ tông nâng biết bọc thực cả nghề. Bạn hãy nói về chỉ bạn hãy mối đó sống khăn. Đại chỉ bạn hãy mối để cầm nọt. Hãy thà chúc chí, rưu mình chúc chí này cái cả nghề là bỏ dương phong này. Chẳng hãy xong ở dục cho tụng đặng. Thì mối cứ dương ăn vọt tôi tạm cô ca đại miền trái nông lịch khách bật đại than chỉ chấp bập đưa nụ cận chỉ đam lạ rui mà hơi nút ở bán chọc chun ủ thì hó tẹt tông nứng ca phải chung rót bà khai rót bà sấp rót bà khống tới đại miền ca phải chung ở bán chọc tam rồi bọc cầm nọt hỡi áp bị bạc hết nội dụ rót báo áp bị bạc sốc nội dụ rót báo áp bạc cống nội dụ rót báo các đồ chỉ miến nâng trao sự cắt chia sinh nhật cá chỉ là rìp chom khâm xá rìp chom bị bể đẹp để cả bị dùng hỡi áp bị bạc hết sốc không ở đây để sốc hết cứ trở tại châu rùm cả bà chùm. Trong lực dạng này chứ này bị vô miền khát khát. À bị bà khát con mình sẽ chạm bà rõm. Đó bị chùm con ai à bị bà rộng ở dân tất ở rùi gì. Đó. Rứa có mình riêng chạm cả bà chùm. Anh đang chìa bánh hà. Dương hai thà rõ bà khát đi. Cứ bị bộ tù ong pi. Tụ ông thì muối cứ cầm bút xả, hay tụ ông để bày cá chép bị cá bỏ sao nào, tụ ông thì pí cứ một trái một nghĩa xa thiên nặng, cứ chua cái nào bị bả, miền nào bị bả nước nào bị bả rồng, đại tài tăng đòi rót tham bị bả, rót tham bị bả, tài tăng một trái một nghĩa xa thiên nặng một thưa cá chỉ muối nặng này vô bãi chọp sao nào, đòi cá bỏ sao nào tam cô cá này thì kiếm tài.
chẳng ta cả ná tu ông thằng pi nâng bần si dùng bạc nế ọt bản bà biên mình hai thay chia rọt tà bào mùi thế bà mình bên cả ná bị bá lắng chia rọt tà bào thế rọt tà bào tùm nàng ơ rọt tà bào bàn tu ọt thế gọt thơ bàn và bà đấy gọt tờ đi ca ơi không bực xa rứt gọt thơ sông ca xùm rách pi không bực xa đà bây không bực xa đã chênh nơi để ca xinh xinh hãy ai quát ăn vọt vẫn mệt hơi công bậc xá chi ông ca bà nhạc và đấy mình bên thư kệ này phiếp chỉ mùi nâng ông ca nị tệ bà nhạc thế có tờ thư kệ này phiếp chỉ mùi nâng ông ca nị tệ bà nhạc bà này thờ rõ thang bị ba mình bên chỉ mùi rõ thang phía thế xong bởi chạy chẳng chẳng hơi chỉ tu ông bì mên còn bà đây bởi nơi khóng chăn tờ mùi đi cứ đi ra thả bà không được xa còn nơi khóng chăn ra thả bì bà còn nơi khóng chăn ra thả bì bà bà đây khóa tu ông nam mùi bà này vô mùi chỉ nạ đà tu chỉ nạ xâm ra chân thư bà nhăn và thả chiếc cái hàng nị tệ bà nhăn dương nợ thạc khao viết dương hai thái ông cá bà nhạc hơi cái này bà chỉ bắt đầu bắt khó chỉ nó ăn vọt bà à đấy đôi cầm hôn muối cái thạc cầm hôn xa bị bá cứ đôi cầm hôn xa chân mình chân hay đó ấy CEO ấy nó CEO đứng cái này bà là ngay à đấy mình chân này nó ông nhà ai đóng mong thi nó còn cho bài giờ của quạt chìm niên khả năng nên là bị vọt tăng bị bốc lực bọc nhóm này càng sao khlang xuống còn mà càng sao khlang nó co bài pram nó khỏi vọt bột tôm mày à nên ngay là mày mày măng thùng phon đấy mày măng thùng phon ấy măng thùng phon đấy coi thùng phon anh quý thân được bây giờ bị vọt luôn có tăng bị nông máu tăng bị nãy càng sao đó à là thứ sẽ thay cả sự cảm cả sẽ ra cảm ấy này anh đang chuyện phê phim chẳng nếu chúng nói tìm mùi nó bỏ phải chung không chẳng gì chẳng bạn đây bạn nhà tìm pi để không chẳng phải chạy pi để bị bỏ thời gian nghĩa chẳng bị xe luôn xe chọc mù than bà con này bị chung mà nâng cái hai cái bị đá người thang cam mau bị ba trường lọp trường vùng bay nó từ ca đẹp rồi ở school mù than cho ông dây bị tận năng tới vậy lư đòi cho vai khẹt khai tạm bù dễ miễn cho vai khẹt mũi nút con mình school là mỏng ấy kiếm con mình đang thay chôm cho các kiếm san than là quật ở chôm mỏng vì có quật ở school phỏng ở school này phu mũi ấy dễ thằng dễ tính thà, hôm nay vô cột su thà, pi tận năng tận lấy bật vào mang cái lô, cột tham phải mang cái lô, biết sai sắp ngôi cái lô, cột su thà sờ lấp rồi, sờ lấp nơi nè, sờ lấp nơi phải phạm ơ, mà phải cái lô, sờ lấp nâng cái lấy nơi hôm nay lô cái phong ngôi cho miền bắc sa nó cứ sờ lấp, vậy cột tham nâng phải cái lô. Tại vì chưa sao thấy này cái kia mình cái nhau thế mà phải mở thang ớt school mà ớt school mua than mà trong ý trong kia phần mong là trong vài khay đấy đó thản đấy vậy họ đó xô thì hiu nơi na cứ ngó nơi lạnh à thì hiu bên đây cả ê lư còn lư cho chấm bông tê chẳng chẳng ai thử mày ớt school mù thán á, bà bán nó nè. Cho vài khét ở đây, cho vài sọc ở đây. Bà không muốn cứ ra school kẻ bà chi chuẩn mà. Bạn bạn. Rương thông mà, rương thông. Ní chia cái hạ thảo đó biểu bọt phương ca nghĩa bị xẻ. Bà bỏ dường.
đây mình anh mừng sao bàn thế. Ủa, bây giờ mình đang school, mình school một tháng, bài mà thầy dưỡng ở đăng ra. Bây giờ chúng còn rốt nơi biển mà dễ, biển thần hiệp, biển mạch, ấy biển mạch. Bây giờ còn school bà nông. Còn chẳng bàn ấy, xong nông po ấy, miên ca làm bãi cho mấy ấy mấy ở đăng. Chẳng ạ, chúng sẵn là thà, tổng ọc này cứ sẽ là thật nơi không có rộng khang như thế. Chẳng cứ trở tới cho một tháng. Cho một tháng cứ thời tệ cầm nó để cho bác là cho tớ đầm bầy ấy chụm nè nà thưa ấy ở cho bác nhạc là cho nè nè mình cho đi sẽ cầm phát đó khơi là được phó lấy bà à nước mình phải hài chẳng trong dây rương mùi vì tụ tụ bọt bạch sập chiếng ấy nạ đựng nòm mà nè cột từ bề về nó cột sắm mấy bông một thóng cả bận tới ta bông một thóng ai giúp một thóng thì nó thừa cho bài khèn bông một thóng cột chuẩn chiết sầm tô rồi cột sắm nó phục này thóng sầm bồn ăn bồn cột nó chua bị chì chun nó chua chì chun giúp của nơi nóng này nó cột xua bị chì chun chẳng ôm mà một giúp một thóng nè như là trẻ cột xua nhé là thầy trẻ đấy mà chỉ chuyên thắc ăn trẻ phỏng cột xua thật scroll được một scroll cả phần đấy còn nhớ mà chúng ta còn thấy còn này khoa hoặc tiền giấy cột xua là trẻ đấy trẻ là chỉ chuyên lăng lăng thắc ăn trẻ phỏng ăn trẻ đấy cột một tô kia là một tô dùng một thật cái đấy mất đấy nha ông mà thưa cho bài khen vui chỉ chuyên ăn trẻ ở chế mấy bà con xua chứ cả vấn đề ai dốt với cho khi cho mù than chẳng ngon score mù than cái đó là con xua chẳng cái đó cứ thay con xua đi con xua thật score đấy cho vài khai nâng ai dốt nó bị dán đó dán thử cho vài khai đấy chỉ chọn score chỉ chọn score bây giờ cho vài khai vì số may thì cùng với những nhóm mà xua than này đã cho mù than này có ăn cho thế ăn cho thế xây dựng yên đây ở tầm sập đi chăn bị bọn phạm có tháo chúng mày buộc nhom ai đó mới miền tây, tại là ngày sọc lang là hốt, đằng ngày tết nên miền ấy cào bị rom đây như thế, miền đây chọc từ mù than chọc từ dây đi, mấy con dây thong nhưng mà cái này, tại dương miền trăng cái này, do ngày nắng chọc từ mù than, tại chọc từ miền thắng chọc từ rom đây, chọc từ cắm mòn cắm chru bẹt đồn bẹt xoài chỉ chôn máu đạm thế này mẹ này cho tôi chui gọn chui được chui bán chui nông tật đỏ xài bán đỏ xài từ dưới rùm lên chân đỏ xài chẳng hỏi cứ thà ni chỉ bánh hà được biết bao thời gian nghĩa bao nhiêu chân dưng chặt tục thà chỉ chôn chỉ cho vài nia bao nhiêu và chỉ cho vài nia dưng chỉ đã bầm ra bộ gọn chẳng dây thà từ tua do sầm ná sầm nông po chăm bạch bỏ phụ quan nhưng mà đọt lại đòi dục từ đã hơi bà con đòi dục thì thò trong bàn lực hơi thà dương mình mến bị chi chốn á hai cái đôi dương này mình mến mình trơ cá chạy mình nói ở con đi dương miên chạy mình nói con chỉ cả lo hơi hai bỏ sừng cua rất là chăm bạch thiệt tên là miên bạch hà trơ sừng cua bon tay à vây để con trang bàn trong cơn thái dứt để thò để con trang bàn phật anh thấy ở đây dương tổ ọc này tới khách không thường mấy đo dứt thò ở phục quật anh nói để chồng nói chồng khăn nung miên tầm lấy cắt lấy mình bàn đi cắt lấy mình bàn cái nạp bạc dương bởi vì cái nạp bạc chỉ chôn rồi rất hơi bà tập ngày đấy đây sầm lại chùa lục cắt khom prang prai rùm cho mùi nạ đang nom thời tiền ní cứ cá đo cho được thoi chun bị chia bờ rọn cá bất hơi vì miên mình tray kha vì ai tuổi bà bỏ pan chỉ cô cá rùm nó bỏ đi thả bá có đôi cái nạ bạc cứ cắt khom đo cho được thoi chun bị chia bờ rọn tăng tí
ca đại dương bật đánh rồi bỏ lại bộ sạc tới ở nâng dư thô môi thông ấy. Mà bảo dương mình mơ khơi phép ai dư thô ca cắp xùm lắp ở kia nâng dương mình thơ bản. Đại dương thơ tới cứ thép đo dư thô chung quát gót miên dư bất rô riêng rồi hôn mô ra sạp thay nè phía trở ở bàn miên ổng ca à phì bọt chi phép rô nâng ấy bọc gọn đấy. Bạn ấy cả là miên nâng xùm lạp dương tỏ thiên ấy dương có khách khom thử mấy đầm bấy bật to bắt đo dư thò ai quật biệt bàn căn là o và căn là trăng căn là o nếu không này chẳng chẳng hay cứ thêm chư chẹt thả cầm cả khát khom bằng bảy rồi bỏ rồi bạc hết cả khát khom bằng bảy rồi bỏ cầm cả nghe hay cầm cả được nom bỏ đi là thay bị ba cả con trô bị xuống thả bàn thả chiết có đôi chì cả con trô nâng cả châu ru một bó bình chế bà rọt nơi nông khai bà xin nụ bò dương trong sự khâm thả khai bà xin nụ bò dương nâng bà to bò chìm hình tử mục hay nâng đọc sài bàn nơi bành hà bà chôm nê nê đai là cầm bông tài miên bà chìm bọn ní hay bà to áp bì bọt khai bà xin nụ bòm ra chi phiếp rô nơi bò khai bà xin nụ chi chôn khai bà xin nụ căn là lọ và xá hay cả đôi chân rung trong này chỉ mũi nâng cá chui co sang và tì chiết chui to sai chi phiệp bị chia bờ rọt nơi mình đã khẹt xin tiền phòng này ở côn chỉ mũi nâng bậc cả bậc cả bật sàn bàn nơi bên này trong sông chuồn po đó thân ạ thật bật đây đồng đồ dùng tiêu lô đồ xây xung mạch chức xung mạch ca này ông sàn bàn tầng mùl xong chụp bật đẹp nơi sợi sọc lại dùm ra hơn tôi bàn ở Phật Tập Bồ tặng buôn bà ca có bấy kinh kia lời xong ở phần